Niech słońce już nad Olimpem nie praży. Niech Apollo zginie za Maksjasza. Niech Dionizos przerwie swoje latorośle, aby Demeter mogła mieć chorą. Aby Syzyf dotoczył swój kamień, aby Narcyz dalej miał swój urok. Tak, niech Zeus odpłynie i pozwoli i oddał Prometeuszowi swoją wątrobę. Niech Hades umrze i da czystek z wszystkim przejść. Tak, niech księżyc już nad Olimpem nie gaśnie. Dzielaj ziarenka piasku do następnej wigilii. Może tak. W tym roku nadejdzie ona wcześniej. Dzielaj ziarenka piasku do następnej wigilii. Może zawisnę już jak wiele z nich pacynkowanych. Dzielaj ziarenka piasku. Kiedyś wyjadę stąd i zostawię wszystko w przydrożnej kantynie. Ale dziś nie ma niczego, czym mogłabym być idealny w tej przestrzeni. Mogę jedynie walczyć o to, aby ona znów wróciła. O wolność, którą zabiera mi zacofany świat. Nie modlę się już do nikogo. Wszyscy kochają to, co mają. To, jacy są. Choć duszę się w tym świecie, nie pozwolę sobie odebrać siebie. Jesteś z Las Vegas, a szczęścia nie masz. Zbyt wiele u ciebie tego elementu skromności. Zbyt wiele jak na Las Vegas czarnego pesymizmu. Zbyt wiele, jak na szczęście, otępiałego altruizmu. Jesteś z Las Vegas, a szczęścia nie ma. Zwykła prostaczka cię ograła. A szczęścia nie masz. Przykro mi to słyszeć. Tym bardziej, że chciałam zostać twoją żoną. Kolejny wystrzał zapowiada generał. All we got is one shot. Szepcze zimne ciało pod twoją dłonią. Żołnierze na baczność, dyscyplina, surowość. Idą przebrani w oprzepane mundury. Walczą autostradą do Elizejskich Pól. Left right, all we got is one shot. Strzelają przed siebie, często na oślep. One shot, two men, two chain, one cartridge. Nie ustrzelisz dwóch serc na jednym naboju. Left right, never right left. Ta pomyłka warta może być twojego życia. All we got is one shot. So short, kill people who are nothing in your head. Więc strzelaj, póki dają ci nabój. All we got is one shot. It depends on you. Nie będę walczyć. Nie chcę zakładać broni i nie marzyłam, aby być żołnierzem. Nie będę nosić zbroi. Przyjmę ciosy na nagie ciało. Nie będę nosić broni. Zbyt pewna jestem chwili obecnej.
Nie będę walczyć. Bądź kochany. Wygrywać. Mogłaś być jak orzeł lub reszka, albo przyjąć postać białego kruka, gdybyś odlatywała, wiedziałbym gdzie i gdybyś stała obok, byłbym pewien, że jesteś prawdziwa, bo najgorsze w naszym sam na sam jest twój wzrok. Zachowałem garstkę godności i wrócę po tą resztę, gdy skończy się ta resztka. Nie bardzo chcę się uciekać do walki, ale dobrze by było czasem postawić na swoim. Zachowałem garstkę godności. Może i dobrze. Teraz nie będę musiał się bronić. Bardzo bym chciał pozostać przy jednej idei, ale jest ich zbyt wiele do zbadania. Zachowałem to, co miałem. Resztę wyrzuciłem. Mimo wszystko jestem mężczyzną, ponadto człowiekiem. Zostałam dziś upupiona przez rybę. Ryba wyrzuciła mnie z rzeki płynącej tak szybko, jak słowa z odpadających ust alkoholika. Ryba zniweczyła moje słowa, jak gdyby były tylko frazami. Ryba chce mnie sprowadzić na drogę Adama i Ewy. Zostałam dziś upupiona przez rybę. Może to i dobrze. Ryba mnie dziś upupiła. Może tak ma być. Ryba upupiła. Może to była nimfa. Ryba. Może warto ją zostać? Upupiła. Tak. Jak prasa. To będzie wiersz o ziewaniu. Ziewa, ziewa, ziewa. Nie ma nic więcej w tym wierszu, jedynie człowiek. Ziewa. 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 Zachciało mu się blanta, ale nie chciało mu się ruszyć dubska, więc ziewnął. Z. I. E, W, A, Z, I, E, W, A, Z, I, E, W, A. Zasnął. To koniec.
Bezczelność ludzka nie zna granic. Tak samo jak głupota i rozpusta. Nic nie zna granic. A jednak nie wyjdziesz za tak zwane poza. Bezczelność ludzka. Jakaś przecież musi być. I nie wyjaśnisz, dlaczego ona taka jest. Ludzka bezczelność. Chciałeś biec od finiszu, a wleczysz się od początku. Biedna. Mówią, patrząc na żebraczkę. A ona nie oczekiwała litości. Nie czekała na 3 grosze. Biedna. Mówią na dziewczynkę. A ona była niewinna. Tylko marzyła. Przypłacę to życie. Wzruszające. Mówią ci, którzy nie rozumieją i pozostawiają, bo tak jest łatwiej. Dziwne, mówicie, że tamci nic nie mają, a wrzucają grosze do obcego garnka. Czas. Pojęcie względne. Dla jednych życie to sekunda. Nie wypowiedzieli słowa. Nie stworzyli tego, co ponadczasowe. Czas. Termin nieopublikowany. Dla jednych życie to oddech. Zamarzam pod pretekstem niewiedzy. Wolę nie rozumieć, dlaczego dzieci Rwandy nie mogą biec. Czas? Pojęcie niewyjaśnione. Spalimy ten hajs zliczony po 3 w nocy z pustym żołądkiem przy muzyce kiszy. Rozsadza mnie od wewnątrz, stuku od groszówki. Rozwala mój żołądek. Codzienna kasza manna, dawno już przedawniona. A ja się upajam wspomnieniami, bo nie mam już czym. I smrodu już nie czuć, gdy 5 raz liczę ten hajs przy muzyce kiszek. Liczę grosz do grosza. Powstaje piramida, niczym egipskiego faraona. Tylko, że z mojej jeszcze coś powstanie. Nie wiem, czy na tydzień wystarczy tego hajsu. Może znowu wszystko rozwalę w drodze na następny peron. Liczę ten hajs jeszcze dziś do końca. O pustym żołądku może nie popełnię błędu. Graliśmy w różne gry, czytaliśmy różne książki i nagle okazuje się,
że to wszystko to fikcja. Gry nie istnieją, książki nie istnieją i nic już nie istnieje, tylko my. My nadzy, wpatrzeni w siebie, nie znamy swojego odbicia. Chodzimy po omacku, szukamy. Może w tych ciemnościach gdzieś jesteśmy. Może ktoś nas gdzieś zamknął. Może to znowu jest fikcja. Ance kabance. Mam cukierka i nie wiem, co z nim zrobię. Ance kabance. Może wyjdę w świat i rozmnożę go na 13 osobnych? Ance kabance. W lewej ręce mam cukierka, w prawej ręce mam asa. Robię zakład. Gra polega na wylosowaniu asa. Ance kabance. Jeden as w kieszeni. Trzy tonące w rękach rozdającego. Szanse. 1 do 52. Ance kabance. Ance kabance. Ance kabance. I próbuję odlecieć do tej krainy, gdzie nikt oprócz ciebie mnie nie rozpozna. Podzielona, jak owoc do kompotu, na pół. Delikatnie dotykam swoich projekcji, aby przez przypadek nie eksplodowały. Podzielona, szukam ciebie między sobą i nie wiem, czy ja to ty, czy ty to ja. Wystarczy rozdzielania skóry na nastroje i siebie na was dwoje. Czuję się jak w zoo, rozdygotana. Siedzę na kamieniu i czekam na wiosnę. Nie trwaj się. Nie zostawiaj siebie w samotni. Przyjdź, tak jak przychodziłaś, gdy jeszcze potrafiłam w nocy spać. Przyjdź, tak jak przychodziłaś. I nie zostawiaj siebie samej, ani mnie samej.
Nie kocham, nie kocham, nie kocham. Nikogo i nigdy. Na zawsze. Nie chcę, nie chcę, nie chcę w żadnym przekonaniu dotykać aspektu. Co znaczy być naiwny? Jestem, jestem, jestem feministką na skraju wyczerpania. Mam nerwobóle. Zbyt często budzę się w męskiej dżungli. Potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję wyraźnego wytchnienia, uparcia, gdy nie mogę już dojść do szczytu nieba. Zamknięci w kobaltowej skrzyni. Czy ona ma jakiś otwór? Zamknięci w kobaltowej skrzyni. Ciemność. A ja chciałabym uśmiechnąć się do słońca. Chciałabym mu tak wiele pokazać. Chciałabym mu pokazać moją stopę, ale ciemność. Zamknięci w kobaltowej skrzyni. Nie wiemy, czy kolor ścian to kobalt. I tak nie mają one dla nas koloru. 156 odcieni kobaltu i 7 razy dłuższy rok. Jestem. Myślę, kim jestem. Czasami wydaje mi się, że jestem tobą. Albo że w twoich ustach poszukuję swojego celu. Jestem. Myślę, kim jestem. Widzę tylko cienie. Znajdują się one gdzieś oddali. Nawet już nie wiem, czy kiedyś je zobaczę. Czy kiedyś zobaczę twarze. Myślę, kim jestem. Nie potrafię widzieć siebie. Nie potrafię widzieć ciebie. A jednak jestem. I myślę, kim ja w końcu jestem. Sam do mnie przyszedłeś. Nie szukałam cię w atlasie. Nie goniłam cię na wietrze. Nie obiecywałam twojej matce złotych wnuków. Po południu jeszcze słyszę twoje słowo jestem. Wieczorem jeszcze wyglądam twoich oczu krzyczących wieczność.
patrzę wstecz i widzę. Jesteś. Patrzę w jutro i nie widzę nic. Zapisałeś się w mojej szarej komórce. I czasami myślę, że to już ostatnie miejsce dla ciebie. Zapisałeś się, bo bywałeś, ale nigdy nie byłeś. Zapisałeś się, bo jak mogłabym zapomnieć o tym, że byłeś? Trwałeś. Przebywałeś, chodziłeś, jadłeś, spałeś. Teraz już jesteś milionową częścią tych wszystkich. Mogłem cię kochać i nigdy nie stracić. Mogłeś mnie kochać i nigdy nie stracić. Było pół na pół. Jest 1:0. Mogłeś mnie kochać, a ja mogłam kochać ciebie. Ale po co nam ten cyrk? Po co nam to wszystko? Skoro i tak to się kończy. Jeżeli nie skończymy my tego, skończy za nas to śmierć. Nie ma wieczności w naszej miłości. Nie ma wieczności w naszym jesteście. I w końcu nie ma wieczności dla niczego, co wokół nas było. Siedzę pod ścianą, a oni biegną za czasem. Uginają świadomie swoje kolana. A ja chcę wrócić wers wyżej. Świat od dołu izoluje i płacze. Zauważ mnie. Ten jeden dzień. Czy ktoś jeszcze czuje, że tyje? Rozsadza mój bebek. Przenika kwasami, odtrzyma się od podszewki. Dziś tylko 20 kilo nadwagi. Liczba ciągle rośnie. Cichy zabójca. Ciągle i ciągle. Czy ktoś jeszcze czuje, że tyje? Czuje. Редактор
gdyby to wszystko znikło i mógłbyś być kim chcesz, kim byś był? Może stałbyś się Supermanem, aby mnie uratować? A może nikim? A może byś po prostu napił się piwa? Patrzę w gwiazdy i nic tam nie jest zapisane. Czy pojawi się czwarta dama? Czy warto podbić to zagranie? Patrzę w gwiazdy i nic tam nie jest dla mnie zapisane. Życie to dobry zakład, dopóki wiesz, że w gwiazdach nic nie jest zapisane. Mogłam mieć zbyt wiele powodów do szczęścia, gdybym nie była baletnicą i nie tańczyła w rosyjskiej szkole tańca. Mogłam wisieć nad przepaścią i chodzić po cienkiej linie. Wybrałam bezruch. Chodź, pokażę ci, jak stać na twardej ziemi. Nawet Achilles nie pokonał swojej pięty. Więc o czym chcemy rozmawiać? Niektórzy już postawili nad swoimi snami krzyż. Niektórzy już zostawili swoje marzenia i położyli się spać. Niektórzy jeszcze wierzą, że ich walka ma sens. Widzą cel w bezcelowości. Widzą cel w bezcelowości. Toczą się od punktu A do punktu Z. Od punktu Z do punktu A i myślą, że są lepsi niż Achilles. Rozebrana wiem. Trzeba słuchać swojego serca i nie widzieć ekspansji wszechświata zła. Rozebrana wiem, w jedności z sobą trzeba żyć i nigdy nie szukać siebie gdziekolwiek. Rozebrana wiem, all I want is peace. Może spotkamy się jutro? Może to jutro jest dzisiaj? A może to jutro było
wczoraj. Dzień za dniem. Noc za nocą. Godzina za godziną. Minuta za minutą. Sekunda za sekundą. Może spotkaliśmy się wczoraj. Może spotkaliśmy się dzisiaj, a może spotkamy się jutro. A może po prostu to tylko absurd. I wszystko, co wczoraj, wszystko, co dzisiaj, wszystko, co jutro, to tylko teraz. I nic więcej. Nie dzielmy się na połówki, na ćwiartki, czy na jakiekolwiek inne części, jakie w naszym umyśle istnieją. Bo po co? Skoro jesteśmy jedni i ci sami. Podzielmy się na siebie i na siebie. Podzielmy się na kogo, jeśli nie tylko na siebie jednego. Żyje wczorajszym snem. Obłęd. A jednak można żyć w przeszłości. Kręcę się w kółko. Też tak czasem w życiu bywa. Wypiłam sama z sobą niejedną kawę, niejedną herbatę i niejeden kieliszek wódki. Przepiłam niejedną wypłatę i nie zawsze było, jak myślałeś. Czasami nie wracałam, bo no cóż, nie mogłam. Czasami nie przychodziłam, bo takie niby było przeznaczenie. Czasami było no cóż, było przeznaczeniem. Czasami znaczy rzadziej niż w dzień, ale częściej niż raz w miesiącu. Czasami to karmiłam kota albo wyprowadzałam psa. Czasami cóż, to tylko słowo.
pamiętasz, kiedyś rysowaliśmy koła na piasku i myśleliśmy, że to sztuka. Kiedyś rysowaliśmy kwadrat. I widzieliśmy w tym kwadracie więcej niż coś na chwilę. Wczoraj próbowaliśmy rysować miłość. Taka sama abstrakcja. A jednak nieudolna. Zamykam świat w czterech literach. Też próbuję być za kanon podobno piękna. Hermetycznie zamknięty świat. Też próbuję wyjść ponad pytajnik i wykrzyknik. Odejdą na wojnę. Zabiją człowieka, ale będą żyć godnie. To nie ich wina, to jest ich zawód. Może ich też zabije zamaskowany strzelec. Przerzuci ich życie na melodię strzelającego karabinu. Karabin. Może odda im hołd, zwróci jakąś godność, ale i tak zostaną szlachetnymi mordercami. Ale to ich zawód. I świat o nich zapomni, jako indywidualnych jednostkach. Nie zostaną ani Prometeuszami, ani błędnymi rycerzami. Zostaną tabliczką. Tabliczką na obcym grobie. Żołnierze odejdą, skoro wodzi zapomnienie. Jeden moment, w którym możesz być sobą, być, jest tak rzadko spotykane. Że sami sobie się dziwimy, że w ogóle jesteśmy. Szukamy odpowiedzi na pytanie, dlaczego żyjemy. No cóż, to chyba oczywiste. Szukamy pytania, które można zadać milczącemu światu. I zadajemy te pytania. I szukamy odpowiedzi i nawet płaczemy do świata, który milczy.
Oddycham. Głęboko. Spokojnie. Podobno to pozwala mi opanować siebie. Ja opanowana, ja wyreżyserowana przez samą siebie. Założyłam na swoją twarz maskę. I cóż, nie wiem. Nie wiem, czy siebie widzę w lustrze. Nie wiem, jaka jest prawda. Ale jestem spokojna. Bo świat jest dobry, dopóki nikt nie wierzy w coś. Bo ten świat jest wart, choć zła.